Voliamo. Me dio un fallo, una avería. Motor. En los agudos. Es impresionante, chicos. Nunca había abierto tanto en los agudos. Pero escuchan cómo suena. El señor de la gasolinera nos miraba asustado. ¿Qué tal a todos, chicos? Y bienvenidos de nuevo al canal. Como ven, estamos en Distrito Federal Line y como ya entendieron por el título, hoy finalmente podrán escuchar en la moto el escape que vieron hace unos días. Chavos, estoy muy contento con lo que está saliendo. Ustedes ya vieron el resultado final, yo todavía no he visto nada. Entonces aquí tenemos los dos terminales, David está detrás de cámaras, empezamos con el trabajo. Ya preparamos las entradas junto a los conectores originales y con las X listas las unimos en el centro. Entonces vamos a hacer un momento, tocar los dos conectores para luego empezar con un conector y después el otro empalme. Todo esto sirve para uniformar los flujos de los dos y de los otros dos conectores. Aquí está, la X la hemos realizado y ahora los dos flujos están perfectamente uniformados. Ahora vamos al tema principal, los dos caracoles. ¡Qué espectáculo! Chavos, en el video pasado lo escucharon en marcha, pero yo tengo que ser un poco malo, tengo que generar un poco de expectativa. Tranquilos, que ahora la van a escuchar en marcha. Quiero dejar que los chicos trabajen tranquilos, tenemos que ir a hacer unos mandados. Y en unos segundos se las muestro, la enciendo y también verán mi reacción. Porque por el momento no hay nada. O sea, yo tengo la idea, tengo la imagen en mi mente, pero aún no la he visto concretada. En papel, entonces, o sea, en papel, en la moto. Sí, hasta pronto. Chicos, son las 23:35. Estoy cansado, muerto, y creo que se nota también en mi cara. Pero ya casi terminamos. Ha sido realmente, pero realmente duro. Hacer que todo entre la doble espiral, sacar aquí el conector para luego subirlo por debajo del colín. Ha sido absurdo, estamos cansados. Voy a montar las Insta360 y la Expo Pro 2 modo Pure Video Plus 4K a 30 FPS ahora que es de noche. Y aprovecho también para recordarles que ya empezaron los descuentos de las cámaras Insta360 al menos 37%, así que está de locos. Aprovechen ahora. ¿Por qué después no me contactan? Vale, pero no hay descuentos ni regalos. Ya empezaron los descuentos de Insta360. Así que apúrense, les dejo el enlace en la descripción. Terminamos, les haremos escuchar encendida, montamos cámaras y daremos la vuelta nocturna. Cansados pero felices. Momentos después, increíble. Te lo juro, el cansancio se me olvidó en este momento y no veo la hora de encenderla. Pero tengo muchísima curiosidad. O sea, amigos, todo está encajado al milímetro, pero con la tolerancia justa. Es algo espectacular. Los escapes vistos en serie. Los dos están alineados. La quiero encender. La encenderemos por poco tiempo. Luego se las haré disfrutar, como les dije ahora, con las tomas del Night Ride con la S-Pro 2. ¡Qué espectáculo! No hagamos confusión. Así es otro pequeño adelanto que luego verán pronto. Escucha cómo está comprimida, escucha cómo está comprimida. Mira, pero sabes, no me lo esperaba para nada. Estoy fuera de mí, chicos. La apago porque ya es pasada la medianoche. Y los vecinos aquí nos linchan, pero nos ponemos el casco y vamos a acelerar. Ahora, chicos, estoy muy emocionado. La empujamos a mano porque, como dije, si no nos linchan. Pero miren aquí qué obra maestra. Insta360x4 ya montada aquí con el palo para selfies y el gancho para moto. Configuraciones 4K, 100 cuadros por segundo. ¿Por qué así? Les mostramos las llamaradas. Bien hecho. ESPO Pro con el Pure Video S-Pro 2 con el Pure Video Plus. Entonces les mostraré también las diferencias entre la cámara anterior y la de ahora. Emanuel me hará unos reels. Grabará todo con la Expo Pro 2 en modo Pure Video 4K, 30 cuadros por segundo. Vamos, miren aquí, está pero qué ligera es, pero es más ligera, sin catalizador, 8 kilos. El problema es que desde aquí no sé a dónde tengo que ir.
todo a pie hasta Nápoles. Hay aquí, no tenemos que llegar a pie. Hasta Nápoles a calentarla. Encendido en frío, R1M. Qué placer, chicos. ¿De qué estamos hablando? Madonna mía, pero qué tan lleno está, qué tan lleno está. Pero suena realmente bien, o sea, no suena mal nuestra silencio. Esa era mi preocupación, no, está comprimido y bonito. Vámonos, vámonos. Si no vamos a hacer demasiado ruido aquí abajo, nos van a arrestar aquí mismo. Madre mía, por fin. Madre mía, cómo suena, qué bonito. No veo la hora de llevarlo a mapear. Chicos, qué emociones. Se los juro llorando. Voy a estar demasiado contento. Pero está empezando a petardear porque la escucho que hace bru bu boom. Ahí está, bru bu boom, bru bu boom, bru bu boom. El camino adelante está vacío. Hazlo todo en una sola rueda. ¿Qué sonido, chicos? Incluso con el diluvio, hoy tuvimos todo el día. No me importa. Hace un frío helado y es de noche. Tenía que llevármela a casa. Qué chido, chicos. Qué bonito. Estoy súper contento. También porque sí fui malo al mostrárselo solo en el video de la presentación. Aún no grabo el video de la presentación, así que... Pero estoy demasiado emocionado. Lo quería desde hace mucho. Lo deseaba así. Esto era lo que quería. Pero dispara, dispara, Pero no lo sé. Yo vi las llamaradas, vi las llamaradas. Ahora sale justo con esa frase, Valentino, pero al menos deja salir alguna foto. Sí, muchachos, que salga bien la llama. De verdad, muchachos. Perdió. Si tengo que decir que no perdió, sí perdió.
La siento que tiene algunos vacíos, pero también es normal. Madonna mía, qué placer, chicos. Los saltos es impresionante. Nunca había abierto tanto en los saltos. Qué bonitas son las rodadas nocturnas. Pero luego con el escape yo me hago notar. Ahora es ella la que se hace notar. Está viva, es hermoso, parece mucho. Chavos, un bicilíndrico a bajas revoluciones. O sea, ¿saben cuando vas en sexta con el bicilíndrico y lo sientes que es potente? Los voy a hacer disfrutar con este video. Los voy a hacer disfrutar como locos con este video. Me marcó falla de motor, no sé qué puede ser. Entonces pusimos la exclusión de la válvula. Entonces ahora lo único que me puede dar error pueden ser las direccionales, porque desmontamos las direccionales, ¿no? Las de adelante funcionan, no lo sé, tengo que detenerme un momento. Revisemos, me detengo un momento y reviso. Esta falla de motor no me gusta. La temperatura está muy regular, 74 o 75 grados. Nunca había estado tan baja. Antes no estaba el testigo, ahora se encendió. Próxima área. Debo detenerme y entender la variación del motor. La apago un segundo y la volvemos a encender. ¿Esto es para entender? Madre mía, Manu, no tienes idea de cuánto carajo camina.
Chicos, plena noche, todo oscuro, sin una luz. Sí lo sé, que estas imágenes van a quedar súper chidas, súper chidas. Qué bonita. Pero ¿escuchan cómo truena? Bonitas curvas. Chicos. Pero se estrellaron con ese coche y lo dejaron ahí. Pero ¿cuánto disparo, amor? Pam, pam. Caramba, virgen mía. Pero a los saltos, ¿cómo les va, chico? Y créanme, el sonido no es para nada molesto. Si hubiera puesto los sin cambios, no habría sido el mismo resultado. Yo quería poner 2 sin cambios, pero demasiado abiertos. Y en consecuencia después no habría tenido el mismo resultado. La moto habría perdido demasiado en compresión. Habría tenido que esforzarme mucho después, haciendo una máquina para poder sacar lo que podía dar. Así es la solución perfecta. Entonces, tolerancias. Esto está bien, aquello está bien. Chicos, estoy haciendo una pequeña revisión, porque naturalmente esta es la primera prueba, lo saben, les cuento todo, lo están viviendo junto conmigo. Todas las emociones, soporte perfecto, chicos. F-Line hizo un trabajo espectacular, David. Oh, ustedes también. Sudamos para mantener las plataformas por su culpa, por eso nos llevó tanto tiempo. Pero está encajada a la perfección. Sí, esto es un spoiler, luego lo entenderán en breve. El encargado de la gasolinera nos veía asustado. Tranquilo, tío, solo somos apasionados, no cometemos robos ni delitos.
A menos que, bueno, si ustedes consideran que dar un poco de gas es un delito, es sí, algún delito cometemos, pero solo este. Somos personas tranquilas y respetuosas, salvo quizá con los límites de velocidad. Después respetamos todo y a todos. Oh, están asfaltando para mí, porque saben que le puse el escape y que entonces tendré que venir a acelerar aquí, debajo de esta cueva. Primera y segunda, tranquilas, salimos al Bomero. Que ahí tomamos la conexión. Hacemos un par de curvas más en la conexión. Qué curvas el telepeaje o el telepeaje. La curvita que casi se salta. Olé. Tenemos la variación del motor encendida. Salir de la curva así. El agua en el suelo, olvidé que estuvo ahí todo el día, porque aquí hay charcos, es verdad, los charcos. Están secos. Despierta. Chicos, pero parece que las marcas están llegando al limitador. Oh, la tercera se abrió bastante. En los agudos es impresionante. En los graves perdió, porque en los graves perdió ese poco de torque que tenía antes. Afortunadamente no me imagino sin los caracoles. Habría perdido 10 veces más. Mis vecinos me van a odiar ahora, me van a odiar mucho. Hay 106. La avería del motor me molesta. No, desde que salí no. Se me encendió después. Al menos eso recuerdo. No me lo sé explicar, sincero. Qué monstruo de moto, chicos. Lo volvemos a hacer. Bajamos.